Prŏng ñing anai čơ̆ arăng hil hăng mơi dŏng yơh ah. Ta khŏk anŭn ñu hil hil pô, tăp năng sa rơdơi kơ hrup yơh ta iâu laĭ, mơ̆ ta ñu blŏk laĭ anŭn. Ñu ƀă lăn ƀu djơ̆ ñu tăp năng. Tui ih pơmĭn anai yơh, ƀu tui ih pơmĭn anai bruă ñu ngă anai djơ̆ mơ̆n hă, yua hiư̆m pă lĕ. Pơ ta anŭn, hiư̆m anŭn, kơ dŏ, ih dŏ pơ Kur hlâo, ih dŏ mơ̆. Dŏ mơ̆n anai. Hmư̆ mơ̆, ayŏng adơi ta ƀut ƀat ta dŏ pơ Kur ayŏng adơi ta lĕ gih gih čơmă kơ lĕ lŏn čar Kur ta hmư̆ mơ̆. Kâo ƀu hmư̆ ôh, anai bruă kơ ñu anai hiư̆m pă anai ñu ngă khua mă ƀơi, pơhiăp mơ̆ng arăng, thâo hiăp Kampuchia, thâo hiăp hlơi hlơi pơkŏn thâo. Ƀôdah ñu mă bruă hiư̆m pă, ƀôdah čô prăk kăk kơ ñu thâo, ta ƀu thâo lơi. Arăng, ƀing khua hmâo kơ prăk, ƀing tơhan, mơnuih leng khăng kŏ, ƀôdah mơnuih khăng kŏ, mơnuih leng thâo hluh, thâo mơ̆n, thâo wao. Tơlơi rơpa lăn sa, ƀu thâo mơ̆n, ba lăn djơ̆, dŏ kăn thâo lơi mơ̆n, anai. Kah ta tăp năng hmâo hrup ih ƀu ih pơhiăp nanao, đa dong, đa dong pơčăng thâo kă wă, anai. Tăp năng kơ ñu anai hlŏng ƀu thâo ƀuh đĭ, hmư̆ kăn ƀu thâo săng đĭ tơ hmâo anŭn. Anŭn, gah dơ̆ng, ƀuh laih anai, ƀuh laih mơnuih anai Đêga ta pô, hrup ih ƀing ih pơhiăp anŭn, ƀuh tơ hmâo anŭn hă. Kơ ñu dŏ pơthâo krăn ră mơnuih kơ ñu dŏ mĭn tơ hmâo anŭn hă. Ñu hă mĭn anai ƀă mơnuih Yuan đe tơ yua kơ đe Yuan hiăp pơkŏn ta hiăp pơkŏn. Ơ lah. Tơdah anai biă mă ñu ta khŏm mơ̆n hmư̆ hiăp ta pô, anŭn ta thâo krăn ñu ƀing anŭn yơh djru ta, anŭn hă. Yơh, yơh. Mơ̆n hiăp arăng, mơ̆n jing hiăp arăng, hiư̆m ta thâo săng, lơ̆m mơnuih arăng pơkŏn yơh, anŭn ta arăng yơh. Anŭn ƀu djơ̆ sang anŏ ta dơ̆ng ta, sang anŏ arăng wă, anŭn hă. Anŭn, yap, anŭn. Kơ ñu anŭn, kơ ră ƀu thâo săng, ƀuh ră, kơ ñu măt tơpai abih, anŭn. Anŭn. Nao suang, nao suang ƀơi kơ arăng. Pơ ta pô nao ta pô suang ôh. Djai, yơh. Tơ anŭn yơh kâo dơ, kâo dơ khĭn ră kơ ñu, kâo ƀu dơ, ră yua kơ ñu ƀăt ƀu thâo djơ̆. Yua kơ thâo yua anŭn mơ̆ lĕ. Anŭn. Ñu nao pơtĭn brơi arăng ƀĕ, ta thâo, ta mơ̆ tơ anŭn. Čar Kampuchia ƀu kơ ră anai, ta hlâo ta arăng mă tŏ laĭ, ta thâo krăn mơ̆ng hlâo kơ anai, kơ ră anai hlâo ba čar, ta ba nước đang yơh, ta mơ̆ ƀu đa. Ƀu đa thâo krăn anai, ta ngă hă, ră kơ ră, ta hă ba pia anŭn hă, ba nước đang yơh hă. Ơ lah. Pô ƀing Prăng lah, ƀing Prăng, ƀing Mi, ƀing hlơi hlơi, Kampuchia mơ̆n, Lao mơ̆n, ñu thâo krăn ñu pô, wơ̆t Việt Nam. Ƀing anŭn kơ jing, kơ ră, hrup xác minh thâo ƀôdah chấp nhận tơdơi tơdih pô, anŭn hă? Anŭn, čar anai, čar, yua dah anai thŭk wơ̆t kơ ră anai Đêga, tơnah Đêga anai, klâo pă tĭt tơ mơ̆ anŭn hă? Anŭn, yua kơ Prăng, mơi yơh soh, yua mơi črek brơi hlâo kơ anai, anŭn hă? Anŭn ta hmâo rơngai ta pô mơ̆ ta thâo tơña năng, thâo tơña năng dŏ. Yơh, yơh. Anŭn, kơ ƀă anŭn mă hlâo, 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 čar ta kơ ƀuh hiư̆m thâo. Ta kơ hmâo, ta lĕ kơ hmâo phŭn kha anai, anai rŭ tơmeh arăng hlâo. Ơ lah, anŭn hiư̆m thâo djơ̆. Anŭn ƀu djơ̆, anŭn hă. Tơdah kơ ñu pơ̆ng prăk Yuan lĕ jing Yuan yơh ngă boh wơl lĕ kơ glô kơ ñu anŭn. Yơh, yơh. Anŭn. Kơ glô kơ ñu anŭn ñu dăp suh yơh ƀing mơ̆, khua ñu thâo săng. Khua ñu. Tơdah ñu pơ̆ng prăk kăk arăng, anŭn hă. Kơ ƀing tơhan ƀu thâo săng yơh jing dŏ anai čă tui kơ ñu dŏ, anŭn hă. Anŭn. Ih lăng lĕ, tơpul găp ƀing ñu mă bruă ƀing ñu hơnai, tơ ƀuh ñu ñik anŭn. Ƀuh tơpul mă tuăt lĕ gah Yuan. Pơ ƀuh tơpul duen lĕ gah Yuan mơ̆n. Ƀơi gah črê ñu anŭn. Anŭn yơh. Pô dih gah Yuan, pih gah Yuan, ñu tuh gah Yuan chính thức ñu, ñu mă bruă gah Yuan anŭn lah. Biă mă anŭn yơh ƀing ñu tơ Yuan hă. Khua mua ñu jing Yuan yơh, mŭt tơhan ñu, ñu ră Jrai yơh anŭn hă. Ñu Jrai pô, ñu mĭn kơ mă bruă kơ ñu hlŏng ƀu thâo săng mơ̆n. Anai, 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 mơ̆n ƀu čang pơlăn. Anŭn, ih năng ană mơnuih, găp tơ ƀu hmâo čang ƀu khăp, ană anai, ñu anai jlư lĕ pơ, anŭn hơgrê ñu, hơgrê ñu. Việt Nam dih. Đa djai, đa arăng krư̆, đa. Ñu pơ anai, anŭn, tơnăng ñu čŏk đah mơi, čŏk gĕt tai kơ lăm pơ, ñu hmâo bruă mă pơ, đah mơi pơ. Pơ ană anai ñu pơdih anŭn gĕt, hlơi tơnăng čŏk mơ̆ đah. Kơ tha lĕ. Hlơi tơnăng čŏk ƀĭt. Tha, jăn păn anŭn lah, pơ anŭn, anŭn. Ƀing ñu anŭn pơ lĕ hmâo tơlơi đaŏ, lĕ ƀing hmâo tơlơi đaŏ. Hmâo ta. Yơh, yơh. Tơlơi ƀuăn kơ ñu ră dŏ sa pran jua, dŏ tơlơi kreh sa, đeh sa ră pơ hmâo, anŭn pơ đah. Kơ ñu ană anai, jlư lĕ hia ƀuh, ƀuh. Tơ thŭn, 20 thŭn. Hlăk anai, 20 thŭn lĕ ƀuh. 20 thŭn đa truh 30 thŭn lĕ đa, đa 25 thŭn lĕ đa. Kơ ƀing gưl mơi anŭn, kơ ñu đa ră ñu sŭk sur anŭn, anŭn. Ră ñu mă bruă đi tar tar tĭt anŭn. Arăng lĕ, ƀlăn, ƀu djai kơ ñu, djai dih ñu, tơnah kơ ƀu hmâo, ƀu hmâo tŏ kĕt tơ. Anŭn yơh. Arăng đa ba rai tương lai, ba rai ană, ba rai anai. Ană ñu hăng hră, kơ ñu bruă tŏ klon, đa ană thâo sang, thâo hŭ, anŭn ƀơi. Anŭn yơh. Ñu čă tui bruă, mĭ ma ñu ba lăn tơ. Anai kơ ñu djai, ñu djai kơ hĭt ñu, tơnah hmâo tŏ, tŏ. Anŭn. Tơ yua kơ tơ, pô hmâo tương lai kơ ñu hmâo. Anŭn. Mơ̆ tơlơi ñu pơhiăp, ayŏng, pơpă tơlơi ñu pơhiăp, ñu lĕ anai, ƀing krŭ, anŭn ƀu kiăng iâu ană bơnai ôh ñu lĕ anŭn. Mơi khăp bruă ƀôn sang ñu lĕ. Kơ khăp ană plơi pla ñu lĕ, mơi hmâo iâu ană bơnai ôh. Hiư̆m pơ ană bơnai pô ƀu khăp anai khăp ană plơi pla, đu gơ̆t ƀơi hiư̆m anŭn. Lah. Lah. Dua tơ̆ng anai kâo ƀuh yơh. Pô lŏn ala ta arăng Yuan mă hă. Pô dua tlâo tơ̆ng pô mơnuih mơnam ta Yuan tơ̆ng mơ̆ krư̆ hă. Kơ ƀôn sang ta tơ̆ng Yuan tơ̆ng mơ̆ mă ngă hmam dê, đĭ dê pơklŏng lĕ. Pô ñu hlơi dŏ pơ dih anŭn, hlơi mơ̆ tlaih đuaĭ ñu truh mơ̆ng thun ñu nao pơ dih. Pô ñu nao pơ dih ñu ngă wơ̆t kơ ană plơi pla ƀôn sang krao wơ̆t ñu. Anai tơlơi ñu mĭn. Pô lĕ čang kơ ƀôn sang mơčang tơ̆ng mơ̆n pơmăng tơ̆ng tơ mơ̆n pơmăng lĕ ngă ñu anŭn lĕ. Anŭn kâo ƀuh kâo tŭ mĭn kơ sem lĕ. Arăng dŏ rŭ rŭ, arăng dŏ čăm dŏ krư̆. Pô ñu, ñu hơdôm truh pơ čar Mi anŭn, hlơi mơ̆ tlaih pô ñu tui truh pơ anŭn. Anŭn ôh pơ arăng lĕ. Mơ̆ truh pơ anŭn tơ̆ng mơ̆. Ñu, mơ̆ ñu đuaĭ anŭn lâo, ñu dŏ tơtui, ñu dŏ anŭn čưh kơdăp mơ̆. Anai tơ̆ng ñu lĕ nao, nao mă wĭt lŏn ta Kampuchia tơ̆ng ñu lĕ. Kampuchia kơ mơkiăng pơ ñu hơi lơ̆m lâo ti. Ñu dŏ đuaĭ ta Kampuchia kơ, Kampuchia kơ mơkiăng pơ ñu, tlang pơ ñu hơi. Pơtui ñu nao mơ̆ ta dŏng mơ̆ lĕ. Nao ta ƀañ mơ̆ dŏng lĕ mă wĭt lŏn ta Kampuchia anŭn, lŏn ta dih ƀu ngă, lŏn ta dih anŭn. Ta đuaĭ hrơi mơ̆ng dih yua kơ Yuan mă, mă anŭn, yua kơ Yuan krư̆, yua kơ Yuan čăm ƀing ta anŭn. Mă wĭt lŏn Kampuchia tơ̆ng, lŏn ta dih ka ƀu lĕ anŭn, anai pơmĭn lĕ, čang nao mă wĭt lŏn ta Kampuchia tơ̆ng lĕ. Anŭn kâo ƀuh. Huĭ kŏ ƀu mơ̆n lĕ. Lah. Jing, mơnuih mơnŭk dih thâo, thâo ƀuh dơ̆ng, mơnuih sang, djai ƀă thâo, thâo sang hloh dơ̆ng, tơ mơ̆n anŭn. Kơn ta năng anŭn ƀu ƀuh anŭn, anŭn tơ yua, ƀu ƀuh anŭn, dŏ geh găl, hơdră bruă ta mă tŏ, đôč đač tơ mơ̆n anŭn hă. Anŭn yơh. Tui hăng kâo hrơi mrâo anai pah mpeh jang kâo, kâo lĕ hĭ dơ̆ng. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Mă ču hrơi mrâo anai ñu lĕ puai lu mă ču anai. Lĕ lĕ anai, lĕ lĕ anŭn, ƀing arăng nao lâo lâo ti ƀu ngă ƀu lĕ. Nao kơ ñu ngă kơ dih, ƀu ƀuh ngă lah, ñu pơm sao ayŏng adơi đôč. Ñu mă prăk Yuan ñu krao ayŏng adơi đôč. Ñu nao Yuan brơi dưm, brơi jrao kơ dưm kơ ayŏng adơi, dưm anŭn yơh kơ ƀuh ƀing anŭn. Tơdah lĕ ngă hĭ mục sư tơ mơ̆ dŏ kơ Việt Nam, tơlơi ƀuh abih Yuan anai lah. Ih năng ta, tơdah ta, ta ră brơi, brơi tơlơi pơkeh pơkoh anŭn, ƀuh tơlơi hiư̆m pă ră khua mua kơ ñu, ñu ƀu wai lăng, ñu ră ƀu wai lăng, ta tĭt ƀuh ră. Khua mua ñu djai mơ̆n ƀuh. Hlơi pơdjai, ta ƀu thâo krăn ôh ƀuh. Yuan anŭn. Cộng sản hă? Cộng sản anŭn djai lĕ dơ̆ng. Dua čô hŏ, thŭn, thŭn, rĭm thŭn djai. Dua mơnă anŭn, wia mơthom anai yơh. Kiăng ama kơ djai, ană kơ djai kơ ƀu tlôn mơ̆, lah yơh. Yuan lĕ, anŭn. Tiap tơm brơi kơ ñu hơi, ñu ƀơ̆ng prăk. Ngă kơ ơi. Arăng huĭ mơ̆n ƀuh, kơ ră Yuan ñu ngă brơi ta, ƀuh, tơm năng yua Yuan cộng sản ñu pơdjai, ta ƀu thâo mơ̆n. Ră ƀudah dua kŏk ta, ñu Yuan, pah prăk tăk, ñu ngă jrao ta pơdjai, ta kơ thâo lĕ, mơ̆n ƀuh ta. Anŭn anŭn jing tơlơi čeh reh hrup yua ta ră anai, čeh reh yua ta mơ̆ng, hrup yua 11 tháng 6 ƀuh. Čăt, jing, blan anai, ăt găl čăt ră anai pơ anŭn mơ̆n ƀuh. Prăk. Anŭn yơh. Mơ̆ng anŭn ƀuh. Anŭn kơ ră tơdah anŭn cộng sản Việt Nam anŭn, tui hă kâo mĭn tơdah ñu dŏ, pơrăm pơrai lĕ. Anŭn hă pơrăm ta ayŏng adơi ta, tŏ pơ̆k hua ta, ƀuh, anŭn hă. Đan amĭ ama ta hrup yua kâo tơhmô anŭn. Kâo pô thâo djai tah ayŏng adơi kâo djai dih, yua kơ Yuan ngă ia jrao. Čah anŭn pơ̆k hma kâo tŏ abih, anŭn ƀuh. Hlơi tơ kâo tăng pơhiăp lĕ pơ Việt Nam dơ̆ng. Hlơi anŭn kăn kâo ră pơ anai kâo mă bruă bĭt mơ̆ng Yuan dơ̆ng mơ̆n. Hlơi lĕ, kăn lĕ, hlơi lĕ, kơ ƀing pơdjai ană plơi pla kâo pơdih lĕ. Tơdah ƀing ñu dŏ pơ anai, ƀing ñu dŏ pơdjai dih, tơhmô anŭn hă. Lĕ ngă, cộng sản anai ngă, ƀudah hai ngă, pơ anai ngă, ngă, tơ mơ̆n ƀuh. Ƀing ñu ƀu mĭn ôh lĕ anŭn anŭn lah. Kâo mă bruă mơ̆ng, mă bruă bĭt mơ̆ng Yuan, kâo pran jua kâo blơ̆ng ngăp yơh, đa ai djai abih, anah kăn tŏ abih, ƀuh. Lĕ kâo ƀu hmâo, đa ai djai ta pơ plơi. Lah. Pơ̆k hua đa dih lĕ. Rơwă kŏ, rơwă glô, yơh tơ mơ̆ anŭn hă. Ƀuh Yuan ƀu anŭn ñu čơreh, čơreh dah ĕt dơ̆ng. Čơreh lĕ ñu ƀu anŭn yơh. Anŭn yơh. Čơreh ñu ƀu anŭn tơ anŭn jing, čơreh anŭn jing hĭ tơnap brơi Mi. Tơnap brơi Mi, Mi, jing pơkeh pah mơ̆ng dêh, ƀuh yua kơ ta djai lu ƀuh. Djai lăm dêh djai lu ƀuh. Wơ̆t ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuan tơ mơ̆n, ƀuh anŭn hă. Gơñu mă bruă kơnuk kơna kơ arăng pah gơñu kơ, ƀuh dêh ayŏng adơi ñu, kơnah ñu pơkŏn pơkŏn arăng mă sua dah. Gơñu hơning mă mơ̆n ƀuh, tơ mơ̆ anŭn hă. Arăng pơdjai. Kơ ñu mă bruă bĭt mơ̆ng Yuan, mơ̆ng Yuan ră yơh. Tơ anai kơ jih mơnŭk, tơ anai thâo ră jih ƀu thâo mă bruă thâo. Anŭn pơjah amăng tơlơi mă bruă công ty, yua kơ rĭm công ty lĕ ngă hmâo Yuan hmâo Jrai, hmâo Yuan hmâo Jrai. Anŭn hă. Kơ ñu pơteh pah kơ anŭn kơ hiư̆m tơnap Mi yơh. Mi anŭn ba wĭt gơñu tơ hmai Mi čang tơ mơ̆ anŭn. Ba wĭt ta, tơ anŏ ta dŏ, ba wĭt Yuan tơ anŏ Yuan čang dŏ tơ mơ̆ anŭn ƀơr. Anŭn yơh dah anŭn, sa rơdơi kơ jing tơ anŭn, tơdah tơnap tap ta, dah cộng sản Hà Nội, mơ̆ng Sài Gòn, Hà Nội, anŭn ñu ngă pơdjai pơrăm ta anŭn ƀơr. Ơ lah. Ƀu dŏ kơnơ̆ng công an ôh, yơh dah anŭn. Wơ̆t ană plơi ñu dŏ pơdjai ta mơ̆n lah. Ană plơi pla anŭn ƀu tơjuă mă pơk hma ta, ană plơi pla soh sel đôč. Ơ lah. Yơh kơ ră hlŏk. Ană plơi pla yơh jing ñu ră anŭn, ñu leng tơhan soh yơh dah, ñu jing cán bộ soh đôč, leng soh. Anŭn hă? Ơ lah. Jing pran jua ñu leng čang pơrăm ta soh sel yơh, tơ mơ̆ anŭn hă. Anŭn. Anai truh pơ čar Mi kơ rơkai mơ̆n, ƀuh gơñu dêh čang pơrăm ta soh sel. Yua ñu. Anŭn lah, kơ anŭn sa rơdơi kơ ta, tơdah ta pơdjai gơñu sa čô. Pô Việt Nam ta, năng kơ hmâo mơnuih Jrai ta ƀơ̆, yua dah ta pơdjai, wơ̆t công an. Công an ta pơdjai mơ̆n, anai, dân thường ta pơdjai mơ̆n. Yua hơget lĕ, kơ hmâo tơlơi đaŏ jing mơnŭk dơ̆ng, anŭn ƀu thâo pơgang arăng ƀơ̆. Tơdah arăng mă pơk hma kơ ñu wah, hrup ñu djai leh. Yua hơget ñu ƀu čang pơdơ̆ng truh ñu djai leh, sa čô leh, tơ mơ̆. Djai leh công an ƀơ̆. Anŭn hă. Djai leh dân thường tơ mơ̆n, dân nao ƀơ̆, công an tơ mơ̆n, samơ̆ ñu ƀu phiăn ăt tơm, ta ră dân thường ñu tơ mơ̆ anŭn ƀơ̆ dah. Ơ lah. Anŭn ta anŭn, pơk kơ hmâo sa čô Jrai ta kơ hmâo hlơi ôh khĭn sŏng, khĭn ôh lah, Jrai ta. Ngă dơ̆ng ta kơtang kơ, thâo ngă dơ̆ng ta kơ, ngă Yuan khĭn. Anŭn hă. Kơ mơ̆ng ră đôč anŭn, nao pơhiăp mơ̆ng ñu kơ huĭ yơh, ƀu tơjir lĕ, ƀu khĭn. Anŭn hă. Tơ anŭn hiư̆m ră čang bruă ră hmâo tơlơi rơngai ñu. Hiư̆m thâo hmâo tơlơi rơngai lĕ. Anŭn thâo. Anŭn hă.